Perawan kagak pernah meleng. Ngomong di depan si bokang jangan suka betatang betenteng, ntar batang leher lu potong sama kaleng. Jago gua. Kalau di rumah masih begini, ya. Tolong kasih jalan, tolong kasih jalan. Baik ini hari sebelum sampai pandai kawannya. Kir dia punya pendapat apa lagunya? Ah. Dapat gua habis pisah sial. 3 tahun udah lama gua nggak main-main sial. Bang, tariannya bang, suara Ah, baik tengok pandai kawannya. Maaf, ngiketnya kurang kenceng. Gak pernah asli wetan tiap malam ada di hutan. Ini hari baru kelihatan rampok begal emang punya perbuatan. Ah, baik kita japrak sebelum kedatangan kawannya. Lihat langit kecil bumi apa jadinya. Ah. Makanya, baik, ini gua bakalan tes. Jalan! Lu mah setan lu mah. Tolong. Kenapa sih ada pingsan ini? Mirip dong, mirip. Siapa lu? Bongkar! Bongkar. Kawan lu! Nama lu Bongkar. Bongkar sama gua. Kayak lagu Iwan Fals. Eh, Bongkar. Ya. Lu kawan gua. Kira-kira kalau sama kawan mah, Hah? lu punggulnya beneran sial. Eh, Bongkar. Ya. Seorang juara. Iya, gua tahu. Baju hitam, celana hitam, muka serem. Bener. Datang ke rumah kawan lu, bawain gua kopi sama rokok. Jangan lu kasih gua kepolan. Jabrak. Ya, Yang namanya kopi rokok di rumah tangga gua udah habis, lu tahu. Udah habis. Ini pelan amat nih. Udah habis. Udah pada habis. Emang lu kira gua warung rokok? Kali lu ada duit. Duit apaan? Kali lu punya duit. Duduk. Ketua kode ketua. Bisa pakai maju-maju nih. Allah. PA sini. Jatuh gua. Bang, jangan mundur-mundur biar kelihatan katanya. Duduk sini. Eh, Bongkar. Iya. Jadi gimana maksud lu? Maksud dan tujuan gua, gua ngajak lu. Ngajak gua? Sebab kalau lu bukan gua yang ngajak, gua siapa yang ngajak? Lu ke rumah tangga gua mau ngajak gue. Iya. Kalau bukan lu yang ngajak, siapa lagi yang mau ngajak? Betul. Maksud lu begitu? Makanya itu, gua mau ngajak lu kemana? Kemana? Maksud tujuan gua mau ngajak lu. Hah? Sebab kalau lu bukan gua yang ngajak, gua siapa yang ngajak? Jadi jangan-jangan teman gua kena corona kali ini. Lu yang PA. Lu minta pendapat gua. Nah, itu ngomong. Jadi begini, Ya, biar gimana kita masih punya wakil pimpinan. Oh, kita masih punya wakil. Bang Panteng, lu ingat? Iya, gua ingat. Ini hari kita minta pendapat sama Bang Panteng. Ayo, jangan lama-lama di rumah. Jangan lama di rumah tangga lu. Berangkat. Ayo. Joglo bukan sembarang joglo. Rumah joglo banyak tiang. Ini jago bukan sembarang jago. Ini jago belum ketemu tandingannya. Pantek yang tersebut sekelebatan dibilang set. Di mana ada bangkai macan nih? Pantek punya perbuatan. Ya baik sebelum dengan kawan lenggangin dan goding apa aja. Baik tunggu kawan depan gua. Ini Nah begitu. ngomong. Ngomong. Di mana kita? Udah sampai belum nih? Wah, ini dia nih. Rumah wakil pimpinan kita, Di rumah Pak Wakil, Bang Pantek. Bang Pantek. Sekarang begini bongkar. Iya. Kita bikin persetujuan. Terus? Barang siapa yang bisa jatuhin wakil pimpinan, Hah? bakal diangkat jadi wakil pimpinan. Tenang, Apaan? urusan gua. Kalau lu menang, Ini urusan gua. Lu begitu, lu tahu kenapa? Eh, apa? Badut mampang. Udah lu pinggiran. Iya. Biar gua yang gedor pintunya. Pokoknya kalau lu menang lu gua angkat jadi wakil pimpinan. Awas. Aman. Bang. Habis hujan apa gimana? Hujan kagak tampias. Siap. Mana masih ada cabenya. Lawan, gebrak. Bos. Melena urusannya kagak dapet BPJS, pala gua benjut. Bener-bener PA nih wakil nih. Lawan dong. Bang, keluar bang. Menang. Gua jatuh. Jatuh di mana? Di situ. Di mana jatuhnya? Begini gua jatuhnya tuh. Sakit. Sakit. Gua yang ngerasain. Sial. Berarti lu gagal jadi wakil pimpinan. Coba lu tes. Hei, Tuh. jangan bersisik di rumah tangga gua. Biar gua kerokin kalau bersisik mah. Suara siapa? Buset, Lu kayak jadi bersik lu. Suaranya serem banget kayak macan. Itu Pak Wakil, PA. Pak Wakil, Pak Wakil. jatuh. Lu nggak bakalan jadi diangkat wakil pimpinan. Coba lu. Masih ada si gue nih. Lah iya. Pinggir. Nih gua pinggir. Bang. Bang. Bang Pantek. Mana aja? Kan gua udah bilang, gua tungguin pinggir. Lu pakai lipstick. Lu pakai, wah, buset. Wah. Eh. Bau sarden. Gua ngegebrak lu, assalamualaikum, sial. Oh, lu tadi gimana tadi? Lu gebrak, lu pukul. Coba lu kayak gue bisa kagak? Buset. Coba salaman. Pengen lihat dulu. Gampang, gua, Coba Bang. gue liatin dari belakang. Bang. Bang, keluar, Bang. Eh, gue dari jam 4 sore tadi ke salon, lu main tarik aja. Udah cepetan dah. Gebrak. Lu gebrak orangnya. Tenang, ada si Japra. Bang, keluar ke sini. Goloknya nancep. Eh, jangan. Jangan, Bang. Udah bakul aja. Bacok. Batok kata lu, woy. Bininya buat gua. Bini gua kurang. Bacok matiin. Eh, buset. Bini gue lagi bunting, PH. Eh, kalau lu mati kan bini lu dapat uang sholawatan. Tuh, Duitnya buat gua. BP motor, sundelan lu. Bongkar. Lawan dong. Eh, main pakai capek bayaran lu gopek, gue cepet doang. Lawan. Double lah, bayar lu kan double, PA. Gak ada ngomong-ngomong. Bini lu main. Japra. Apa ya begini? Oh, ngap. Apa lagi kita? Japra, Bang. Japra, Ya, lu sendiri berdua. sama siapa? Itu anjing. Lu punya tangan. Gue ditanya sama siapa? Sama anjing. Ah, Bang, oh, masuk makanya. kawan abang yang paling ganteng. Bongkar. Bongkar. Iya. Lu ngomong paling ganteng pantat gua gatel. Makanya cebok, cebok makanya. Bang, eh duduk, Bang. Gua yang nyuruh. Ah, Bang yang suruh. Ayo dulu dong, duduk. Pegang dulu, dulu, dulu. Kurang aja sih lu. Duduk, duduk. Tadi. Itu nongkrong sial. Oh, duduk ada caranya. Ajarin, Bang. Ajarin. Nih duduk yang benar. Benar, ayo. Di belakang lu nih. Oh, Nah, Ah, iya. Geseran, geseran. Oh, gitu. Bas. Begini, ambil gini. Bas. buset. Iya, tadi kalau ngedain kira-kira. Kan duduk begini seorang juara. Orang lu kira jatuh lu. Gimana emang? Ganggu sampai meleot pantat gua sakit. Seorang jago. Baju hitam, celana hitam, muka serem. Hah? Di mana ada lawan? Contohnya kita ketemu lawan. Iya. Kita lawan nih. Set. Tarik kakinya. Hah? Set. Hah? Jatuhin. Lantas. Kalau laki, Laki. laki diinjak-injak. Injak Kalau perempuan lain, Perempuan bagaimana? bembeng, Hah? tarik, jatuhin, Terus dijatuhin, diinjak. diginiin. Eh, Musuh lawannya laki, begitu jatuh kita injak. Kalau laki, kalau perempuan kita jatuhin, telentangin. Dicelentangin. Gini. Hei! Ini kalau ngomong dia punya etika dong. Di sini banyak orang di bawah sumur. Eh, gue jago setelah gua. Kenapa, Bang? Wah, ada mic. Gimana? Ini mic-nya kurang mantep. Emang mau nyanyi? Nih, gua datang sama Badut Oppo. Duduk. Nah, duduk lu. Nih lu berdua kedatangannya gue udah tahu. Ya. Yang gue belum tahu maksud dan tujuan lu datang ke rumah tangga gua. Jadi begini, Bang, Ah, kedatangan saya sama si Japra bukan dan tidak bukan. ah, Mau menanyakan kesatuan dan persatuan kita, Bang. Persatuan dan kesatuan yang dipimpin oleh siapa? Bang Mat Codet. Bang Bang Codet, ingat Abang. Lu kumis gua gatel. Ya, lanjut. Jadi saya mau minta pendapat kepada Abang. Ah, minta pendapat. Iya. Biar bagaimana gua selaku wakil pimpinan lu. Oh, jadi maksud Abang? Jadi begini, Ya. masalah perkumpulan persatuan kita, gua nggak bisa yang namanya ngasih keputusan. Terus? Masih ada yang namanya pimpinan. Oh, jadi kita masih ada pimpinan. Tangan gua mana tangan? Tangannya satu. Tangannya mana? Ini bego. Oh iya. Ayo lanjut, Bang. Capek ya? Ada pesawat. Pesawat ini pesawat. Capek. Angos. Ngap. Jadi begitu, sekarang tinggalin rumah tangga gua. Kita ke rumah pimpinan. Ke rumah Ayo. pimpinan. Ya. Kapan hari? Jangan lama, tinggalin dia di juga. Ayo. Baik. Kawal anak buah ke rumah pimpinan. Rame nih. Iya, Codet sebutan. Gila banget tempat tinggal 12 tahun. Rampok begal emang udah berbuat. Ah, baik. Ini hari sebelum kedatangan kawan. Kir pendapat apa jadi? Iya, baik. Tunggu siapa yang datang. PA. Kawan di belakang. Kalau berhenti SMS. Apa dong? Kalau gua berhenti lagi. Kalau berhenti ngikut berhenti. SMS dong. Gua lupa bawa HP. Emang handphonenya apa? Mereknya apa? HP lu mereknya apaan, Pantek? HP-nya merek Nokia. Buset. Woi. Udah nggak zaman merek Nokia mah. Ada nggak kayak gua yang layar colek? Mereknya Xiaomi. Xiaomi. Cuma biar kenyang. Kan pada sombong-sombong amat. Hei, jebrak. Ah. Udah rame, udah rame. Udah sampai nih. Emang rame. Rumah pimpinan kita. Ah, iya. Bang Codet. Bang Codet. Sekarang gak usah diraguin lagi, biar si bongkar yang parah nih. Bongkar. Bongkar sesuai nama lu bongkar, lu kan kuli. Bang. Keluar, Bang. Sampah lu di luar sampah. Sampah pengki gua sial. Keluar. Keluar. Waduh. Tajam itu golok, Bang. Emang jangan pimpinan PA. Nih sekarang giliran lu nih. Giliran Bang Pantek yang belum ngapa-ngapa nih. Gua. Iya. Ya. Bang. Ya. Pantek. Ya. Jangan tipu buat orang jalan, buat orang jalan. Itu mengaku. Masuk kalau dia kagak masuk. Oh, lu sambit. Eh, kentang mahal tuh pelan-pelan, ya. Lu udah kayak anak STM berdua. Pimpinan sialan. Nih sekarang giliran lu nih. Gua kata lu hebat. Lah, kayak lu hebat Eh, aja. gua bukannya kalah. Hah? Kenapa emang? Gua disuruh kalah. Kenapa? Gerakan pimpinan. Oh gitu. Iya. Oh kalau gua nggak bisul. Ayo, Tenang. ntar pecah dikit lagi bisul lu. Set. Bang. Miri. Hah? Halus banget lu angkat. Ini lo. Tolong. Hah? Ya. Sama kawan jangan begitu lah. Lah. Lagi lu datang ke rumah tangga gue main kepalan aja. Bawa makanan. Kan udah dibilang, Bang. Ah. Yang namanya kita seorang jawara. Ah. Kalau assalamualaikum mah itu ibu-ibu kasidahan. Ah, buset. Sama siapa lu? Sendiri. Panggil. Hah? Sendiri, Bang. Sendiri. Yang tadi ngeliat gue. Siap. Bertiga. Sekarang gua mau tanya, yang ngadep siapa? Lu sendiri kan? Salah di mana gua? Bertiga harusnya. Sendiri, Bang. Si Jabra sama si Pante katanya udah gak mau ikut abang. Yang bener lu. Udah gak mau. Panggil. Sama Japra, sama Bang Pantek. Lu tunggu dulu penjelasan gua. Lu kata lu gua gak mau ikut lagi, siapa yang ngomong? Makanya dijelasin dulu biar jelas. Katanya dia udah capek, Bang, ikut abang. Oh jadi gitu dia udah bilang kagak mau lagi. Udah gak mau lagi pada Bener lu. Pengen ngelepin rongsokan katanya. Ya, dia bocah. Lagi turun abang kira-kira. Makasih lu ngadep dah. Ngomong yang benar. Lu ngadep. Oh iya, ini ngapain bikin luar? Salah ini. Kalau bilang gini nih. Tentang ini urusan gua. Kalau pakai wig yang benar. Yang benar gimana? Lu pakai wig. Itu mik mik sakit bunyinya. Makanya lu diam. Hei, ha. Eh, aku mau ngomong. Eh, gua sih masih mending. Nih, lu lihat nih. Udah kayak ikan kolesterol. Tipes, tipes. Sendiri lu. Sini. Lu kena corona. Bukan corona, koroni. Gimana lagi ya? Lagi gimana? Eh, pimpinan gua kayak boneka santet. Capek, ntar gue dipukulin lagi lu aja ngomong dah. Bang, Ah. kita bertiga, Bang. Tiga sama lu. Bongkar sama si Bang Pantek wakil pimpinan kita. Tuh, letek. Nah, Bang Jonen bagaimana kabar? Sehat? Buset. Maksud gua biar ngomong. Malah nyemplung. Sini lu tiga. Ngomong bertiga tuh. Ayo, Lu tek. Ya bang. ayo bongkar. Duduk, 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 duduk. Mau minum apaan? Mau minum apaan? Di rumah gua, goblok. Di rumah gua gitu. Oh, rumah lu. Lah iya. Apa gua tawarin minum? Lah ya belum. Ambil minum kopi hitam. Lah jadi rumah gua nih. Oke. Jangan, Bang. Bang. Apa nih? Begini, Ah, bisa dikatakan abang pelaku dari pimpinan dari persatuan kita. betul. Saya jadi wakilnya. Ah, betul. Nah, Terus? sekarang yang ditanyakan jauh-jauhan. Iya. Emang sekarang jangan jaga jarak. Terus masuk dan tujuan lu datang kemari apa? Tujuannya mau menanyakan yang namanya pekerjaan, Bang. Oh, jadi lu pengen nanya masalah pekerjaan, persatuan dan kesatuan kita. Nah, begitu kiranya. Ini sebenarnya udah gue tunggu lama-lama lu. Duduk. Gue yang namanya buat makan aja susah. Kalau gue ngerjain sendiri, nggak mungkin gue bisa ngelakuin. Nah, Selagi gue punya bawahan, gue selalu inget sama bawahan gue. Ternyata bener, lu emang udah. Gue ya, pengen bagaimana bikin nih, Bang? yang Tentang yang namanya pekerjaan. Tek, Nah, lu tahu kan? Pekerjaan kita kayak apa dulu? Ngerampok, begal. Ada perempuan diperkosa. Itu urusan gue kalau perkosa. Gitu, lah kan yang ngomongnya ke pimpinan dulu kan. Lu masih saya. Iya, bagaimana? Nah, ini hari lu tahu kan pengkolan kita dulu Hah, tahu? yang pernah kita buat jadi markas kita kayak dulu, orang banyak lewat ke pasar, lu tahu? Lewat pengkolan pasar Betul, Bayoran. Kebayoran, benar. Ini hari lu gak usah lama-lama di rumah tangga gua. Ini hari kita berangkat ke pasar. Bagaimana? Begal orang yang lewat mau ke pasar. Harus. Baik. Ini hari kita berangkat. Kapan waktu? Ya. Ini hari berangkat. Bongkar berserta. Jabrak. Ya. Yuk, kita berangkat ke pasar. Ya kan? Baik, kawal.